Selamat malam, selamat datang di pertandingan Inalaki Maluku Cup. Pada pertandingan kedua malam hari ini akan saling berhadapan Al Nisar Selection melawan Alpha 01. Adapun susunan pemain dari kedua tim, Al Nisar Selection menurunkan pemain sebagai berikut: Doni dengan nomor punggung 28, Danielo dengan nomor punggung 14 bertindak selaku kapten tim, Anesko dengan nomor punggung 99, Koper dengan nomor punggung 7, Brixton dengan nomor punggung 22, pemain cadangan Messi dengan nomor punggung 10, Giovanni dengan nomor punggung 24, manajer Al Nisar. Alpha 01 menurunkan pemain sebagai berikut: Dimas dengan nomor punggung 2, Rizky dengan nomor punggung 13 bertindak selaku kapten tim, Aiman dengan nomor punggung 11, Stephen dengan nomor punggung 7, Usken dengan nomor punggung 6, pemain cadangan Dani dengan nomor punggung 12, Sehat dengan nomor punggung 8. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini, Bung Ancen dibantu asisten wasit 1, Bung Peter, asisten wasit 2, Bung Gil. Pompa dia, pompa, pompa. Terjadi gol pertama dari Al Nisar Selection yang cetak oleh pemain dengan nomor punggung 14, Danilo. Skor berubah menjadi 1-0. Makanya jang makang dolo, se manganto kalo maeng. Dia pi makang tadi. Kita lupa tagor lai. Dia pi makang di situ. Padahal dia ada mo maeng ini, katong makang nasi kan katong manganto. Iyo, darah kan turun, darah nae to. Hasil akhir, hasil akhir orang bilang. Orang bilang sabar, Ambon Naga ni bagini sudah. Anai. Ingatang. Ingatang, 1-0 tu belum aman. Tiga saja belum aman, ko satu. Lari, lari kamu. Pompa minyak tanah. Makan nasi padang tuh tau Makassar. Simpang Raya, boleh karet dua. Ayam lai, talor lai. Mundur, mundur, mundur. Mundur lagi. Nah. Serius bagini, jang ganggu dolo. Bola out, bola out. Wasit, pergantian pemain dari Alfa 01, keluar nomor punggung 7, masuk 12. Ih, slow motion tapi dia jago itu. Slow motion tapi dia iko orang bagus lai. Iyo. Dia lembe-lembe tapi dia ambe orang sadap. Karas, karas, karas. Tadi kalo seng gol tu masih ini. Iya. Kira abis makang manganto.